Kawo ke lamabhela sicoco sinuka insundwana ngamakhokozela njengelifu lemvula sitsho kamnandi xa sisitsho namhlanje iyi Saturday the 24th of April sibe sihleli kulo elikhaya lamayeza apha kwavusilanga namhlanje ke njengoba iSaturday abantu bayazi uba sincokola ngalonto ithile lonto engathi ithanda ukuthi nathi samuyithi sijomba ithini into yayo namhlanje sincokola ngayo igusha bathi is a what sis club. Yes, I think abantu bayibiza this club is a sheep. Sithetha ngayo ibhokhwe imbuzi okanye the goat sizama ujonga ukubana ezi zinto ithini into yazo kanye apha emayezeni abuza umuntu babhele ayo topic naya Wednesday ikhona indawo ya Wednesday bekhona indawo ya Saturday is a hybrid ke lena yanamhlanje lonto siyithatha uba is a jam session sizithele chunje kamnandi sizingcola ngayo igusha nebhokhwe masiwagawuleke siwarhuqe sihle ngendlela ngolo hlobo siqale sithi wena muntu ofikayo sulibala man ukusijoyina subscribe man hit that notification uxele nabanye you share uthi nansi le ndoda ithile uyichaze ke lo ndoda ba indoda enesiso esikhulu indoda emnyama indoda emfutshane yilo ndoda ke xa uyichaza kwabanye abantu uthi mhleke ubhele ungalibali londa uba mhle ukwenza bazoza because xa ungathanga mhle abazukuza abantu sithi ke umuntu ofikayo besithi masikwamkele nawe. One last nje into kudala abantu benqonqoza apha ekhaya malunga neform yesikolo sithe kaloku iform isavalile kodwa ke khayijonga uqala ngolosithathu izabe ivulile for ukujoyina isikolo sangoJune not ngoMay ngoJune because igroup isaqhuba lena inyanga yabo yokuqala uMay inyanga yabo yesibini so xa bephuma kungene abakaJune masigqithe ke lonto abantu bafuna uva igusha nebhokhwe masiqale ke ngelithi indaba yegusha nebhokhwe there are a lot of discussions particularly kwaba bantu basuka phesha kothukela sithetha ngawo amabhele odlamini oGadebe ondlangisa nabanye kwaba bantu xa bebizwa ukuthiwa ngamamfengu you'll find that if you join as groups mzakwenza umzekelo ke ngezi zamabhele if you join as groups zamabhele you may find a discussion amongst abantwana basemabheleni on which one do we use between igusha nebhokhwe bakuxela abantu hayi sisebenzisa ibhokhwe hayi sisebenzisa igusha ndizawugqitha nje kulonto ndithi thina apha ekhaya izinto ezininzi sisebenzisa igusha apha ekhaya kuye njengoba siyenye yale mizi yasemabheleni igusha siyayisebenzisa xa sisenza imbeleko xa sisenza yonke imisebenzi thina sebenza yona except xa kuthiwa kumiliselwa ixhanti yibhokhwe xa kuthiwa kuchayelelwa lonkomo sisenza lo misebenzi abantu abadala yibhokhwe xa sisolusa kukhona la ndawo ifuna ibhokhwe yona yodwa apho sithi senza ibhokhwe yetyeba beyond that iba yigusha ke mntana omhle apha ekhaya benifuna nje siyigqithise le ndawo kweminye ke imizi sizawukohluka ezi zinto masingene ke ithini lento yegusha nalento yebhokhwe kutheni ezi zinto Mosi asithethi ngemisebenzi yesintu benigqitha nje se passing comment sithetha kwaba bantu benza ezi zinto abasithwalisayo abasiqinisayo abasenzela zonke ezi zinto why would they use either of the two masiqaleni ngayo igusha lena sisilwanyana esilungileyo silunge njengamabhele langa lokulunga kuchiwo mosiba negusha zithi bhele kuba lamabhele alungile bengazuthwa langa lokulunga for nothing silungile yilonto sibahle kangaka ilungile ke igusha le igusha ayikhali noba sewuthanda noba ungayitswikila uyihlaba amehlo uthini soze uyive ikhala xa izawuxhelwa igusha is a follower uyawuzuzibona ecala kwendlela ukuba idlulile eyokuqala zincamela utshayiswa one by one zichayiswe ayikho ethi kuyafiwa mandijike because kaloku ikhona eseyiwelile they follow the leader igusha le isisilwanyana esilunga kwindawo ezithile you'll find that kwindawo enjengalendi kuyo particularly bazawuthi igusha ayimelani nale ndawo ingcaya lapha inde ingcaya lapha kwatsha kwacima apha kukho amahlathi apha igusha yilungelani igusha seso silwanyana ke esizawuthi if wena uhlala kwindawo engu high temperature izaba ngu high maintenance igusha because ayondawo yayo leyo inendawo ke igusha engalungiyo kuzo sigqithe egusheni singene apha ebhokhweni asizuyibala yonke mosilento
singene ebhokhweni. Ibhokhwe siyazi nje ngesilwanyana esi-wild, even though ibhokhwe isisilwanyana esikhoyo apha phakathi kwamakhaya ethu, but you'll find that unlike igusha nezinja nekati, lento leni is still wild. Ayikabiso silwanyana esinode sisibale encam. Lento given any chance ingahamba iyohlala ehlathini. Lento is very intelligent. Ibhokhwe isisilwanyana esi-associatwa nobu-intelligence. Here's one just test. One test. If uyajonga ecala kwendlela wena mntu uhamba kwi-N2 dibanise no-R61 in the former Transkei, uzawuthetha nje ngaloo ndawo, andizuzazi ezinye iindawo, whether it's N2 or R71, you'll see ibhokhwe ecala kwendlela zikhona. But khawudrive your R61 noba umsusa phi onye lo N2 noba umqale phi umsusa phi, just check as udriver what do you see etshayisiweyo. Uzayifumana inja itshayisiwe, uzawuva inkomo itshayisiwe, uzawuva ihashe litshayisiwe, idonki uve nantso igusha itshayisiwe. How many times do you see ibhokhwe etshayiswe imoto? I don't want to say azitshayiswa, but how many times do you see ibhokhwe itshayiswe imoto? How many times do you see inja? For heaven's sake, we thought by inja is very intelligent, but it's not intelligent enough xa sizibona ukuba zoyiswa nakubona imoto. Ibhokhwe ke seso silwanyana sinjalo. Sibuyele kule bhokhwe sithi lento is very wild. Ibhokhwe sisilwanyana sasehlathini. That is why ibhokhwe ifuna indawo enamahlathi. Go to your N2 apha ngaseNciba xa ugqiba uwela iNciba, look at la mahlathi. Xa ujongile phaa ezantsi uhamba phezulu ubone nazi ibhokhwe uzibuza uba ezi bhokhwe xa famba ziyaqokelelwa zawuqokelwa njani le ndawo inje. Uthini lo mntu wolusa ezi bhokhwe? Ibhokhwe sisilwanyana sentaba. We said sisilwanyana sehlathi, sithi sisilwanyana sentaba. Ibhokhwe seso silwanyana ofumanisa ukubana sisi-associate nezindawo zihlala abantu abadala. Ufike le bhokhwe ithe ncu phaa phezulu inijongele ezantsi ibhokhwe. Uthi noba sewunazo ibhokhwe apha ekhaya, if unenduli mhlawumbi unenduli ethile apha eyadini, wafumanisa ibhokhwe zithanda uyokhwela phaa phezu kwalaa nduli zihlale phaa because zizilwanyana zasentabeni. Ibhokhwe is trainable. Have you realized ukuthi recently sekukho this quick training yebhokhwe ukuthi xa ziphuma ugalela umbona esityeni and then you shake lambona zize zibaleke uzigalele lambona around 2-3 o'clock. Xa ufuna zibuye you shake lambona zize zibaleka. Lento lena seyi-trainable, seyingu-low maintenance othile. Ibhokhwe sisilwanyana esingakwazi uhlala sodwa. If iyodwa is so miserable ibhokhwe, because lento needs a family, nida ezinye ibhokhwe. Enye izilwanyana iyazihlalela yodwa, even though you'll say uba mhlawumbi inesiyali, but unlike ibhokhwe iba so miserable. There's one thing I learned not so long ago, last year, uziqonda is so recent, ukuthi ibhokhwe le ihlala nabakubo. Likhona iyeza kuthiwa ngufuna abakubo. Ndiyabona ibhokhwe ingalenzela yeza lofuna abakubo. Ibhokhwe xa zilala as families. Ayilali ibhokhwe nenye ifamily. Lento I was talking to uMadlamini izolo. We're discussing lento yale bhokhwe negusha. Madlamini igqirhakazi elihamba kule mizi nisenze ezibhokhwe negusha. We're discussing as qualities, as characteristics, as properties zegusha nebhokhwe. Nayo uMadlamini we're discussing lento kubana ibhokhwe ilala nezinye. We touched on into ethi which should be a heads up kubantu abangamaKristu. Once you die uya kubantu bakokwenu. Awuzuya ku-Abraham, awuzuya ku-Isaiah, aba bantu baseBhayibheleni, awuzuya kuLazaro. When you die, ukuba ulibhele uye emabheleni. Awuzuya koDlamini ulibhele abakwazi, uya kubantu bakokwenu. Ibhokhwe is an animal that reminds us of that, ukuthi xa ulala uyaqonda masixesha lolala. Xa ulala ukuthi hayi ke uleleke, it means you are now dead. Xa ulala uya kubantu bakokwenu. Ibhokhwe xa ilala iya kubantu bakokwayo, ethe maternal nto, if you know what I mean. Ibhokhwe ezizalo mama will sleep kule kona nomama wazo if usekhona, or as family it reminds us nathi ke ukubana xa lifika olosuku siya kubantu basekhaya. Ibhokhwe sisilwanyana esi-associatwa no self healing.
kude kutshiwo ukuthi ibhokhwe iyazinyanga, kude kuthi ibhokhwe iyayazi xa inesifo esithile iyofuna amagqabi athile, kude kubekho nabantu abangoomagqaba wadliwa ziibhokhwe. Ibhokhwe iyiloo nto idla loo magqabi. Nantso ke le nto ebesifuna uqala ngayo before size kule nto siza kuyo, nje one slight flip side yale nto before singene kwabantu benza izinto ukuba benzani ibhele. I-flip side ke yethi ibhokhwe le inabantu abangayityiyo. There are people athi ayandityi ibhokhwe. I'm one of them. I was saying kuMadlamini, I don't remember ndisitya ibhokhwe because ndikhule kusithiwa andiyityi ibhokhwe. Nam ndakhula ke ndithetha loo nto ukuba ndiyitya ibhokhwe. Ndiyayitya kodwa ibhokhwe xa yenziwe apha ekhaya, loo pisi ndizawuyitya okanye eso sitya siphakiweyo ndizawusitya, kodwa ke andiyityi ibhokhwe. Masithi ke xa sigqitha besizama uchaza loo nto uba igusha imnandi igusha, neprice yayo ikwatsho uba imnandi igusha. Ibhokhwe mos in South Africa ithengiswa except when is disguised as Martin, kodwa ithengiswa in this country as ibhokhwe. Kodwa if uyaphuma kweli lizwe uye elsewhere, ibhokhwe into ekhoyo exhelwayo ithengiswe in countries like Tanzania, Kenya. Uhambe uyothenga ibhokhwe uwojela utya ibhokhwe. Not in this country. Ibhokhwe siyayihlonipha. Masingene ke kolu suku lwangolosithathu, just to tie the two kula hybrid besithetha ngayo. Benzani abantu ngayo le nto yale gusha nebhokhwe xa besenze ezi zinto zabo? Masiqale apha egusheni because yona yenza izinto eziliqedlana kunebhokhwe. Igusha le yenza okubi yenze okuhle yigusha. You see, mos a gun in your hand, it may be a weapon of death, but in someone's hand it may be a weapon of protection. Iya ngoba iphethwe ngubani this gun. Negusha nayo ikwanjalo. Igusha bayisebenzisa. Maniqale ngale ndawo ebesincokola noMadlamini, ndibuza kuMadlamini, eMadlamini na njengalamagqirha nithini ngale gusha, because I've heard kuthi kumzothile kwindlu le abantu abadala kwathathwa igusha yangeniswa yabotshelelwa ngentambo, then kanye apha kwintsika yekhaya kwatsalwa le gusha yanyuka le gusha until it died, yakrwitshwa igusha yafa. Ndithi Madlamini, le nto njengoba kumi ngathi ihambisa umzimba, nenzani ebugqirheni? Athi hey, nam ndakha ndayiva laa nto ndayisabela. Bathi xa beyichaza abantu bayo benza idini elinyukayo, kuba uAbraham wanyuka nomntana wakhe baya phezulu yokwenzelo dini linyukayo. That Madlamini, I think ke masivumelane ukuba loo nto yokubulalela igusha endlini ayisosinto. Ukuba uthi iBhayibhile, nabantu beBhayibhile would distance themselves because bathi uAbraham wanyuka intaba. Ngoku wena uyibulalela le gusha kule ndlu yabantu abadala esiyihloniphe kangakanana. I also learned of eminye imisebenzi enziwayo kwezinye indawo nalapha kwaMamthatha, apho le gusha izawubulawelwa apha endlini, literally ibulawe. Ngokwesintu sethu we don't even kill inkukhu endlini. A simple thing, inkukhu ayibulawelwa endlini, ibulawelwa phandle. Asibulaleli particularly kule ndlu abantu abadala. Mhlawumbe ufuna ukufumana indawo man yobu is just me, is not a judgment. Nje na my prejudice sometimes it shows itself. Now I'm being prejudicial. Kuthani ndizama ukukhumsha mosiyava xa ungathi noko ufuna abantu bakuve uyakhumsha. Now I'm exposing my prejudice sometimes ukuthi isilwanyana sibulawelwa endlini, particularly xa uthi wenzela abantu abadala. We never kill isilwanyana endlini. Hamba bulalela kwigumbi elithile elingangenwa abantu elimnyama elitshixwayo olwagqithi xa livuliwe, uyibulale khona manje le gusha, because from now in that room it's like is a proper place. Bayenza ke loo nto ngayo igusha. Baphinde igusha sisebenzise ukwenza isibunge. I remember discussing isibunge ndathi sisenza ngomhlehlo wegusha. I got calls abantu abasebenza amayeza, which I kind of appreciate ukuthi mose kule nto we share. Ubhele is never a know-all. I'm saying if you have a little bit of enlightenment, it's called enlightenment if the light is received by others.
mos neBhayibheli isho bisibane siphansi kwetafile iyayibona lana. So if you share, you expose yourself kwi criticism, we welcome it ke lokho. Someone called wathi hayi Bhele isibunge asisenzi ngebhokhwe because igusha inyabile, igusha this, igusha so sisebenza ngebhokhwe because yona is wild. I listen to the fellow that I hear your point of view, it makes sense to me. However, igusha sisebenza because if wenza business ufuna into ezawubenza abantu babe ngothobela sikutyele. You remember we said igusha follows, mabangene abantu, omnye makabona abanye bengena without asking angene. Igusha doesn't ask. Igusha izithozamela ijonge ezantsi, does not even cry. Noba siyarojwa kule nto sithengiselwa amagwinya aqinileyo, inyama ebolileyo, into ezidurayo, we are just there because izigusha. That's why sisebenzisa isibunge for that purpose. Wathi ke lona hayi ibhokhwe izala amawele, so sifuna xa sisenza isibunge ngebhokhwe sifuna into ezawukwandisa le business ukwenzela uba izala amawele. This can be a discussion, but asizuyithatha le discussion sizise apha where we compare and contrast. But into zamayeza zisebenza ngomuntu mntana omhle. Ukuba wena ibhokhwe yenza isense kuwe, yisebenzise ibhokhwe, but thina sithi we use and we prefer igusha. Besithetha ngesibunge ke siphinde size kwaba bathi bayabethelela. You might have heard situation apho kufika utata othile ozobethelela okanye ozoqinisa okanye ozosebenza apha ekhaya, then afuna igusha ixhelwe, inhloko yayo yokombelwe egeyithini. I'm not talking about aba business, they also do the same. Naba business, if kuthiwa ufuna umuntu ozoqinisela ibusiness and then ombele lo nhloko egeyithini, sithetha ngabo baqinisayo ombela inhloko yegusha egeyithini. Abanye go to an extent yokombela ihagu. Mhlawumbe we'll come and talk about ihagu ukuthi why they will use it for that purpose, kodwa bazawusebenzisa igusha. Was it uPastor Makhado? I don't remember, noba kwathiwa eNigeria makombele ecaweni yakhe kanye kuloo ndawo ecaweni. You'll go and check uPastor Makhado xa ithetha ngesasithwalo, but is something abazayisebenzisa bayombele for purposes zecawe. Bazawuthi the more it rots with the maggots, the number yeza maggots, the multiples will be multiples of people who come to your place, whether icawe okanye loo ndawo ofuna abantu beze kuyo. Then how do you know bafune kufake enye? Eza maggots will decrease and decrease and decrease, and that's the end of them. So uyabona ukuthi no iyehla before ihle kakhulu, it means funeka uhombele a new one so that ithi phela le zibe ziyaqala impethu on the second one. So bayisebenzisa ke koko kubethelela lonto ba ubethelela ukuba kungena abantu, but apha besisathetha ngokubethelelela ukuqinisa ukuthi kwanto engenayo apha sifa kumathithibala. So ndiva mos uba nomathithibala uzumshiya because igusha ithithibele, so uzawuthi umuntu xa ingena simfake umathithibala simenzela uba afika beyigusha ngayazi niyoqala ebeyizela. Baphinde bayisebenzisa igusha kwezibambelelo, bayayisebenzisa utsho ngalo bhele wakho uyozi ubhele olandela wena ubujikela kule kona yakulandela uhambe sabela noba khangabizwe. Baphinda abanye bazayisebenzisa le gusha for apha emakhaya xa ufuna kubekho ukuthula apha ekhaya. Apha ke ayizubethelelwa, ayizuthwani ihlanganiswa namayeza ke mntana omhle, certain parts zale gusha kufakwa othuladu namanye amayeza, kwenziwa inzolo, akuthakathwa mntu. If ngulomzali uthi hey kuyaliwa abantwana bama bavani balwa bodwa, uzawukwenzelwa ke ngumuntu okwenzelayo amayeza, uzawuthi xhela igusha athiza nento ezithile because ikhona into azawusifuna kuwe zalapha ekhaya, ayihlanganise lento yakho kutsho kubekho inzolo ekhaya. But you must also check ukuthi le ngxolo ibangwa yintoni, because it's not all ngxolos ezawunyangwa ngamayeza. Sigqithe siye kwaba abathi bona bayisebenzisela isithwalo. There are a number of izithwalo ke ezenziwa ngegusha. Kukho ezi common uzibonayo, particularly nakulamazwe angaphandle. You'll see ko Facebook apha abantu bazawuxwaya igusha emagxeni, ixhelwe igusha and then igazi layo lihle kuwe phezulu.
Some people go an extra mile. Lento lena ihambisa umzimba, but ke if ufuna uba nemali eninzi, you'll go and do lanto, uxhelelwe lo gusha phezukwakho, omnye uxhelwe igusha, inhloko yakhona ithonsiziswe. You'll be warned ukuthi don't allow man into eligazi ezawuchithelwa phezu kwenhloko yakho, whether lele nkukhu, lele mpuku, lele gusha. Why kuzawubakho igazi lento elichatha? Ukho ivelanti ithethwayo kuthiwa igazi likabani eliwele phezu kwakho uzawuphendula. Surely into eligazi echathazelwe phezu kwakho izawuhamba ihambe kube khapha uphendula khona, njengazo izithwalo ukuthi mosi ihambe lento ibe mbana ininzi lento legusha iphebalulekileyo. Asizuyigqiba masitsibe sizapha ebhokhweni. We are now at about 20 minutes. Ibhokhwe lena bayisebenzisela izinto ezininziyana, but igusha, this is a long list and igqibanga kwecala egusha zimbalwa apha ebhokhweni. There's 2 4 5 nje ndibhalileyo out of 15 apha egusheni. Masiqale ngokuqala. Ibhokhwe iyasenza isidima. If ungumntu wena othe xa unyangwa wasetyenziselwa loo nto yebhokhwe, siye singathi mayibulawe, kuzawuthathwa loo nto ithile yebhokhwe. Okanye loo bhokhwe ibixhelelwe umcimbi onegama, kuthathwe loo bhokhwe yayo ke xa kusenzelwa nabantu balapha isidima, because ibhokhwe lena siyithatha thina ibe into enesidima. Yiloo nto siyihlonipha kangaka nje ibhokhwe. Uthi xa ufika emzini uthi hey manantsi ibhokhwe, ingasuke uyazi uba bekusenzwane, because kaloku sisenamatyala ebhokhwe. Masingabe sisitya ibhokhwe zale mizi kanti le bhokhwe yalaa nto ndiyikwelitayo. That's why sibuza. That's why xa ungena emzini kuzawuphakanywa kuchaza uba yintoni esiyenzayo namhlanje apha emabheleni, because kaloku sithi ukuba zange woluke uyokwenzani kwizinto zokuluka. Ukuba zange uyenzelwe into ethile, kutheni ngoku sesiyobona wena sowunentamende kulaa msebenzi kwenziwa le nto ungazange uyenzelwe? Khawuyi-avoide into ezawukuxoxisa, because abantu bakukoni bakujongile ubakwelita le nto. Kodwa ngoku gqitha bhele siyichazile ke eyesibunge, sathi bayayisebenzisa ke kwizibunge bese sincokole kweli cala lingaphaya. Siphinde sithi ibhokhwe le siyayisebenzisa kwiziqhumiso. Not ula kugxotha imimoya emdaka. Zikhona izinto esizawuzi, you know, mosinto ezinjengempepho. Impepho siqhumisela xa sithetha nabantu abadala, sizawusebenzisa impepho. Akhona amayeza anjengomhlwazi nawo esikhwaza ngawo. Abekhona amanye amayeza nawo esiwasebenzisa ekukhwazeni kodwa phinda asetyenziswe nakwezinye ikona. Amayeza anjengolukuluku, inhliziyo enkulu siyayisebenzisa. So le nto nayo ibhokhwe iiphatsi ezithile siyazisebenzisa xa siqhumisa, sicenga abantu abadala, sithetha ngayo le bhokhwe. Ibhokhwe, you must go and listen to umlekeleli mbanjwa, impunga yesintu. He discussed something endandive elsewhere, ndazova a next person eyidiscussa le nto beyond lo wayendixelele. Ibhokhwe, mandigqithe nje kule ndawo yebhokhwe, I'm mindful of ixesha uba liyahamba. Ibhokhwe le uyakwazi uyithatha ibhokhwe emaxhantini ungayoyixhela, ufike umise ngale bhokhwe, ucenge le nto icengayo kubantu bakokwenu, uthi bantu basekhaya ndizawunenzela into ethile ngale bhokhwe mhla kwenzeka into ethile, ndicela nindincedise ukwenza into ethile. Le nto siyenza nangoku xa unomntana ucelela umntana uba lo mntana makweyipasa imatric, upasa kwakhe imatric, uzawuxhela le bhokhwe. It does not necessarily mean izawube isekhona le ibhokhwe, but umisa ngebhokhwe, upasa komntana imatric. Uyabuya uthi bantu abadala, umntana uyipasile imatric njengoba ndandicelile, nantsi ibhokhwe yenu. Ndicela ke lo mntana aye eyunivesithi. Ukusifumana kwakhe isikolo wagraduate, ndizawunenzela le bhokhwe. Apase umntana aye tertiary, apase tertiary, uthi bantu abadala nantsi ibhokhwe yenu. Bantu abadala lo mntana engasebenza afumane umsebenzi oright ukwenzela uba azokwazi undincedisa ukwakhe elikhaya. Ukufumana kwakhe umsebenzi awunenzele le bhokhwe. So uyayisebenzisa ibhokhwe kwizinto ezikumila kunjalo. Very few people abayincokolayo into enjalo. Sithe ke siyayisebenzisa ibhokhwe ucenga loo nto, siqhumise loo ndawo ithile yebhokhwe xa sicenga abantu abadala, sifake nabo mhlwazi mamba xa sifuna. Siyaphinde siyaqinisa ke ikhaya. Xa siqinisa ikhaya asiyibulali ibhokhwe, we take some parts
zebhokhwe senza intsizi ngazo, ingakumbi xa bekukho umsebenzi walapha ekhaya, not owakomnye umzi, owalapha ekhaya. Sithathe kapha ebhokhweni senza intsizi, siqinise, sithi bantu abadala, ukuba ningabantu abadala belikhaya abaliphunga elimnandi, ngale bhokhwe sithi sicela ukhuselwa kwelikhaya. Ukuba niyasikhusela, sizawumane sisithi velani ke nasemathongweni sinibone. Uqinise ke ngaloo ntsizi yebhokhwe apha phakathi kwekhaya. Ayibhele masiziyeke manezi zilandelayo, masithathe nje lokugqibela ukuba bayawenza umbiza. Umbiza xa ushiwe yiloo ndoda okanye ngulo mfazi, umntu ubumyalezile. Xa sithetha ngendoda okanye umfazi, asithethi ngomntu othi ubiza isithandwa sakhe bahlale side C, badibene apha kho waintroducewa komnye bangoo-fat and sit. Awuzumbiza ke ngebhokhwe lowo, ubiza umntu ngebhokhwe oyinkosikazi okanye umyeni, or umntwana wakho oye waduka waba nguduka nezwe, wahamba wotshona kuloo kona. Siyakwazi ke enzelwe izinto, imibiza. Kuza kwenza imibiza, as we know imibiza ezizikhafulo, umane umkhwaza kula mibiza, usebenzisa indawo ethile kapha ebhokhweni ukwenzela uba akhumbule ikhaya. Kuba ibhokhwe le isisilwanyana sasekhaya, makakhumbule apho ahlala khona. Sithi ke sifikelele kuthiwa yinto lento xa behambi